Kui räägid teile ja minule see raamat. Ja ma jutustasin teile ühe väikese loo. Ja te ütlesite, et see on sõjalises aspektis kõige kõrgem tipp. Karu on mööni. Ja tõin ta tagasi ja möödunud aasta kevadel läksin välisministeeriumi. Ja nad võtsid mind kuulda, käisin 18. juulil. Käisin täna sünnib, on mina olen selle süüdi.
puhkavad jumala rahus. 1721. aastal hukkunud Inglise meremeed John Wilbey, Harry Wilbey, William Taylor ja Tundmatu. Nad lõikasid selle tamme lauda. See laud seisis siin aastakümneid ja kui tuli, ehitati tuletorn 1871, siis keegi tõlkis ta eesti keele ja valmistasid siia primitiivse mälusmärgi. See seisis kuni Eesti Vabariigi 30. aastatini, siis ta oli juba hävimisohus ja mereside post, mis asus siin, need valasid sellest uue mälusmärgi. See oli tavaline betoonis post ja sinna niisi panivad selle teksti, mida te siin nüüd näete loeta. Et ei ole täna meil härra mereväekapten olis pean tooma siia tema võimsa orkestri. Ja ristleja Aurora. Me leppisime möödma see nimi kohta. Briti suursaadikuna ja kapten Kautsi Kütsel on mulle suureks auks osaleda tänasel mälestuskivi avamisel. Briti saatkond on aidanud kaasa selle taastamisele. Mul on eriti head meel näha, et vabariigi president saab siin osaleda. Meie kaitseministerium on kinnitanud, et need merimehed, kelle nimed on kivise rajutud kahes keeles, olid Briti kuningliku laevastiku selle eskvadrooni laeva meeskonnas, mis saadeti Baltikumi aastal 1721. Eskadrooni 26 sõjalaeva jäid Baltikumi vetese maist oktobrini samal aastal, et aidata Rootsit edasiste Venemaa kallele tungide vastu pika põhja sõja lõpus, mis lõpetas Rootsi ülemvõimu Eestis. Umbes 100 aastat hiljem, Krimmi sõja ajal, järgnes teine Briti laevastiku Balti ekspeditsioon, siis juba Prantsuse liitlastega. Sellest meeskonnast on 15 madrust maetud naissaarele. Saatkond on aidanud neid haudu vääriliselt säilitada. Kolmandaks Tallinna garnisoni kalmistul on Briti sõjaväe haudu. Need kuuluvad meremeestele ja sõduritele, kes otseselt aitasid Eestit vabadusvõitluses 80 aastat tagasi. Kõike seda võib tõlgendada, kui meie töötust teie demokraatiale ja vabadusele. Tahan tänada Mark Sinisood välisministeriumist abi eest ja Matti Mäed skulptuurit. Samuti soovin ma tänada piirivalvet kogu abi eest ja eriti endist piirivalve töötajat Roman Karu, kelle initsiatiivil saime möödnud aastal teada nende sõja haudade olema olust ja hävingust nõukogude võimu ajal, mis andiski mulle idee nende haudade taastamiseks. Tegemist on ühe episoodiga meie ühisest ajaloost. Tänutäheks
soovin ma kapten Coatesile üle anda meie suurima meremehe Lord Nelsoni eluloo raamatu. Palun. Kapten Coates, suur tänu teile. Aitäh. Suursaadik, mu daamid ja härrad. Mul on väga vähe lisada sellele, mida tema majesteedi suursaadik asja ütles. See mälestusmärk ja veel paljud teised kõnelevad sellest, et meie piirkonnas on Suurbritannia juba aastasadu olnud aktiivne selle piirkonna julgeoleku vaakumi ennetamiseks ja tasakaalu kindlustamiseks. Me täna hindame neid osaliselt isegi veel nimetuid ohvreid, mida Suurbritannia on selle nimel pidanud kandma. Ma loodan, et kui me ühiselt töötame ja ennetame julgeoleku vaakumid, siis ohvrite nimekiri ei pikene, vaid pikeneb just meie tiheda sõbraliku koostöö perspektiivis. Mälestagem siis neid tema majesteedi alamaid, kes on ühel või teisel viisil ka meie tänase päeva heaks oma elu siin ohtu. Saint President, it is without. Eile õhtu poolikul ma mõtlesin, et ma vaatan raamatutest õige järele, mis siis õieti on kirjutatud Vainusaare kohta. Ja läksin selleks meie maakonna muuseumisse. Ja seda, mis Vainusaare kohta leida on, ei olegi õieti väga palju. Soovituste kohaselt sai lahti võetud ennesõjaaegses vabariigis välja antud enslokopeedia ja märksõna Vainlo all ei olnud õieti muud midagi kui viide, et tuleb otsida sõna Stenskääri, mis saigi üles leitud ja ka seal ei olnud õieti suurt midagi lisatud. Me teame, et tegemist on Eestimaa ühe kõige põhjapoolsema punktiga ja et siia on rajatud tuletorn 1871. See on ka kõik, mida teatmeteosed Vainusaare kohta tänasel päeval räägivad. Mul on hea meel, et Vainusaare ajalugu on täiendatud oluliselt ja panen lilled nende hukkunud meremeeste mälestuseks. Oluline on Vainlasaar Eesti riigi kaitsele. Ta on Eesti põhjapoolsem saar ja tema ümber on ka just nagu palju riigikaitselist toimunud, riigikaitsega seotud. Ütleme nii, et katsume endale selgeks teha, mis vahe on riigikaitse ja julgeoleku vahel.
Ja kui meil julgeoleku küsimused on hästi hoitud, on riigikaitse küsimused sellega osaliselt juba lahendatud. Ja vastupidi, kui meil julgeoleku mõiste kipub kätevalt ära liikisema, siis on riigikaitselise tähtsusega Eestis sadu, mitte üle tuhandeid paiku. Vaindusaar on siin üks saar suurel mereteel. Te näete isegi, et tema tähtsus praegu ei ole mitte suurtükkides ega mitte selles Eesti allveelaevastikus, mis praegu ei ole nähtav, on selle tõttu, et on vee all ja oma periskuul välja saadab. Vaid ta tagab siin ohutu meresõidu. Ohutud meresõitu tagada on iga riigi kohus, kui ta tahab neid ülesandid täita, mida ta on endale võtnud sõltumatu riigile. Ja kui ta suudab oma ülesandid täita, siis on ka tema rahvusvaheline prestiiž selle võrra tugevam, ka tema julgeoleku poliitiline asend selle võrra tugevam. Nii et näete niisuguse näiliselt bumerangi liikumisega. Ma jõuan teie küsimuse juurde tagasi küll. Ja mul on hea meel näha, et see möödunud sajandi lõpul ehitatud tuletorn, mis vahepeal oli kaunis halva nõukogude tuumatehnoloogiaga töötab tuletorn, on praegu moodne, töötab päikesepatareidel, automaatrežiimil. Ja see, et ta on Eesti saar, seda näitab see uhkelt ja rõõmsalt lehviv Eesti lipp ja ka need mehed, kes siin kivisem saarel, kus näiliselt mitte midagi kasva peale paari põõsa, on osanud kasvama panna maasikaid, tilli ja kartulit. Eestlane saab isegi niisugusel kivisel maal hakkama. No, see on Vaindu täna, kuhu sa iganes ka ei vaata, meil on ümber ringi ja ometi teavad mehed, et koduma on väga lähedal ja et neil on siin oma töö teha. Kas see, et te olete siin just täna, 20. augustil, 5 aastat pärast Eesti taasiseseisvumist, on juhus või on seal ka mingisugune tagamõte? Ma pean teile tunnistama, et taas iseseisvumine on sõna, mis eesti keeles minu kõrvus ei ole mitte korrektne. Ta kujutab midagi automaatselt umbes nii, nagu me vajutakseme tuubi peale ja seal tuleb hambapasta. Eesti rahvas võib väga rahulikult öelda, et ta on oma sõltumatuse tagasi võidelnud. Ja võitlused võivad olla suurema verega ja väiksema verega ja Eesti poliitika kiituseks tuleb öelda, et me oleme oma sõjaeelse Eesti vabariigi suutnud taastada ilma suuri ja vererohkeid lahinguid löömata. Teie küsimus on asjakohane. Ma ei tahaks teile pettumus valmistada. Minu ajakavas on Vaindu külastamine olnud kevadest alates, kui ma Lääne-Virumaal ja Ida-Virumaal käisin, ei jäänud selleks aega, aga suursaadik Shazironi kena kutse oli seda enam tere tulnud. Tänan! Aitäh! Telegrammeil Helsinki-Kirkenestle, kuskis palun.